nonglei nungsit akangbu unabu humduna puba yum kai busu humduna puriba nonglei nungsit nangi sahumna miyoibada yaibada humduna puri punsibu kanana sa thingba ngamloidaba mawongda ningthibi auto amada tongduna laijana puriba hospital do tamna lai somda sunila mathanta kapcharai matik chadraba haiba wahang sigal loinana aisibu matik chadaba haibadu oirabra ningthibi nang thamoi di kanmale ai nang buta singna warawi ningthibi ngai haki matungda laijasu oti dagi thoglaktuna magi room da changlakpada ningthibi leirambadu ubada bi nangla amira kayam kuirage lakpa ningthibi magi awaba pumbalo sinduna kuitri adha changlaklabanina nang unaramge na sumairam o phamo wado haiduna laijasu sat phamthai laijana chaka charabo nangba chadrida phare adudi aige charase yare da laija ai yumsu yoga tabane ada sida changlakpasida nang sum unaramge na dawbane laija ningthibi da yengi yamna munna yengi adubu ngasidi phanaluna tinarabasu ningthibi gi maithongda awaba haiba machet amata uthoraktre tasengna laijana ningthibi bu masak khangba khara khajik watlabra haiba wahang sida laija ngaihak mangduna lei ningthibi tapna phare adudi unarabanina yam nungairi aisu hanaba tawrage wado haiduna ningthibi hawgatke tawbaga laijana khudang du sat phaduna be ngaikho nang kida lake yambungda meeting day na office ngana chatle ada yarakpani o yambungdi sawo pharaba kem tawtraba ningthibi sat amuk phamtharaga asemba minok ama noklaga kaisu tawdre matai manawgi maraktabu kayam kuina saunaba thamgabano da laisa pharine adubo erade ado noi hirambidi ningthibi sor ama sangna hondoklaga khangdre da laisa aisu kari haigadabano magi maram hek palakpadani aina ngaurise pharise khallorno hirambina yadrasu yambungna leplisidi laijagi handaki waduda ningthibi du kapninglabani adubu kapning madu fajinduna hairakdami mani laija aikoi nupi oibigi punsidi pumnamakna inthoklabasu mapuroibana chingjaugumna leplabadi akhiba leite ado ai chatlage yumsu yaudoinina hoise nangna chatlage da hai kaidunu nangna chatoise othoda oina hankrage tawbani laija magi khudang do hairap thangkatuna pungdu kaya tarage yenglaba matung pungkhayam tangdi leikho aiga punna chapminanaba yare nangna thawdo phajana thahoro aisu dum chatlage ba yaradro ningthibi hoi haibagum mangaktu nomi laijana adudi lao aya saibau thintoke asumna laijana ningthibi bu gate phawba thintoklaga laija su changkhre ningthibi parking lomda laktuna mayum yobo auto amada tongduna laklami me madi magi kada harawbana loikhre matam kuina dagi ningjarakpa manglandu mangphawnari khanbada janingba ensangi mahau thakningna thakpa ising pumnamaki mahau khetnaba leitabagum tawhaningba thabak ama pangthokpada phangliba nungaibadi phangliba mahak khaktana khangani hai karino hojikpu school chatpagi matamlo nangbo rasina machanu pada hairakpani basanta purit ki kudamdu panchin na as ima exam gi sit chat khar semgadapani adugine ba hoine adumna mayek sengdadi phaidana farakani yam farakani wado haiduna basanta samchetu lamduna phat hatoi rasi machada onsinduna ichabu maido kadai phau tarige basanta mamada fat onsinduna kaino ima maibu kai phau tarige bo mai haiba wahi sina kadai phau oige haibado amuk takna khidroi bo hoine ima khangine aduda ichagi maidudi kokla karino khangdre haiwane as hai
Kainu ne he, Kangini Masibo. Lakimiga Loina Jenkrani. Pakang Aribana, Lakamita Lehaisi, Pazawana Dininangbo. Basanta Tumina Lakre, Wamaka Directre. Matang Sida, Mamaga Wari Saruba Matamda, Mahakaktamak Joblani, Makaktamak Lalani Kangjavana. Tanjaduda, Tongalum the Ningtibi, Tapna Jangluk Budu Ubadara Sina. Natal Natanila Isibo. Rasi Konjal Kara Hona. Bema, Lao Lao, Janglo Ninangbo. Basantana, Lao Lao. Rasina, Imase, Gyanta Daba, Ariba Migi Kalasalorum Niba. Angang the Kalasalaudana, Masagi Kalasti, Kangzadre Taurisi. Basanta Mama the Suklap Tonale. Ningtibi, Makong the Tapna Tangduna, Dari Duda, Makong the Yantaduna Domina Pami, Wahai Amatadi Haidana, Rasi Sumachagi Manak the Pamtaduna, Bema, Ichabu, Kanagalaki, Ibumuna Tilak Bro, Tilakti, Aitandalai. Oh, Basanta Machalda on Sinduna, Bema, Aduti, Lehokoko, Tamoja Teadre, Yarikai Nanahalake, Hoitamo. Basanta Suchatkri, Rasi Machada on Sinduna, Bema, Lao, Imagane, Chakarasasi, Imasusadri, Ningtibi, Kona Wari Lirake Kanduna, Tapna Hobalaga, Imung the Jankre, Nungtil Gipung Anirom Taba Aduaida, Ningtibika the Sunka character Baduda, Nila Makada, Ningtibikari Tauriki Yengba Kumlakpada, Kana Sulayamdre, Nila Kuile Laduna Yengi, Adubu, Kana Su Uba Pangdre. Makogi kada prap kakalaktuna, Magi Fondu Lauduna, Ningtibi the call sat Taushili, Adubu, Phone Giring Dudi, Makogi kada King Lakpatuda, Nila Tapna Jang Sinduna, Ningtibi Fondu Laukatuna, Lai Jaki number to the call Tausili. Ikan Kanadana, call the Sufat receptor A. Hello, Bia. Aini Liza. Yambong. Mabula Ambra. Manadi, Yamunatilla Mehai. Tila Amdabra Yamba. Adina Deda. I Jangba out of the Hangmani. Magi Fons to Tamambasida. Oh, Yamning City. Nila Asemba Minok Amanok Laga. Parise. Ado Kai Chani Haramge. I wanted the Haram de Sousanaraga. Lies as a nook to now. Mayum Chani Haramani Yamba. Oh, Adudi Aitamakika. I'm the Laurukige. Hoi Yamba. Asumna phone to Tam Krabba Matung. Nila Magi Gari to Tauduna, Ningtibiki Mayum Tamnalai. Madam do Nungtil Gipung Ahum de Tare, Rasi Machagi Manak the Jangsin Duna. Bema, Nangulo Balaka draw. Ningtibi Mamada High Fet Yang Laga. La Oidema. Adudi Nang di Ting Jibara. Ningtibi Kumde, Rasi Makata Raglami. Yangway Bema. Nubina ne, Mapam the Laklaga. Mamna Hanbase, Mina Pazananga Dabanine. Ningtibi Mamada, Tatu Yengduna. Ima. I say, Yumsi the Sungli Henning the Bra. Hai, Angaubi. Karigi Ichabu, Yumsi the Lehening Dani. Ichana Adum Yumsi the Labada, Imanakasu Hydrabasune. Nangsu, Yum Mama Tado Longodoribani. Adunane, Yum Dugi Ahalaman Dunadi, Nangbukarini Haikini. I came Kangdema. I Wamatangang de. Hey, Tanning de go. Maduna Janabayaroi. Ningtibi Kumde, Tumina Sumlay. Rasi Sakin Kara, Machada Munaying Labamatung, Machagi Manak the Tapna Pamteraga. Nangbu, Yumga Kanarak bro. Ima. Hayune. Dangbu Yum the Kanarak Braba. Kanaragana Karikino. Warido, Imada Pazana Hayu. Ningtibi Mamada Yengi, Yamna Munne Yengi. Asum Yang Lambadagi. Mama da Chena Consinduna Kapi, Yamna Pena Kapi. Ima. Ay Imana Sinaba Wapam no Akpangamde. Mapoksigi. Aigi Inemna. Aibu Imotani Harakpo Mikuptal Haklerui Ima. Nachahandang Mapoksigi. Imagila Mansing Mangamani Iba Itasa Ima. Rasi Machagi Makokta Nungsina Nantaduna. Sese, Kakono. Madugi Damag, Ichana Kapahunade. Aigi Ichadi, Tauna Lebi, Maitay Nupini. Ichagi Akangan Manadaunane,
nanimbuk bethangadabani. Ai thajade ima. Madu oigani haiba ai sungta thajadre ima. Karigi oidani ibema. Cha chandal nane nungda taklaga manam nungsiba asum henbakum. Aikhoi miyoibagi punsisu China kaya khanglagane punsi haibagi mayekse sengba henbani ningthibi. Ima Rasi mathadagi machabu tapna lauthoklaga mapidu nungsina taithokpiri. Ningthibi ningamdana Ima ayum sida leirage. Ai mafamduda amu khongse thangjinge haiba khaludre ima. Madu yade thoibi. Ichana mafam sida leirabadi angang ama yaudana nangbu makhoina lawba lakani haibasu leite. Maduna nangna mafam sida leirabadine ichagi mangjaba khaktamak oigani ne. Pumnamak aigi laibakini khallagi ima. Ningthibi makhutto lonaduna mamada hairaklami. Ima nacha matam kharadi yum sida leijarage. Masida imanasu ayaba bibiyo. Ai khongkap amatang oirabasu yumduda khong thangjinge haiba khandre ima. Tanjaduda somangda nupa amana kaurakpagi makholda tabada Rasina ibungo lakpa male lao thoro mapanda leiba leitaba haibado punna kananaba. Imana khara haiko ai mabu amuk hana uningba phawdre. Rasi machada haifet yenglaga mapalda thokre. Ibungo lao kakhalo. Nila tapna kakhalaktuna leiriba stoolduda sat phamthai. Rasi karina hudokani khangdabana tumina asum lei. Nila su second khara tumina leiriba matungda tapna hairaklami. Ima mabu lekibra. Leye sida lae. Nila tapna wari liba hurei. Ngasida aikhoi karigumba kharadagi khana jainaba khara thokre. Matungda aikhoi sigumba se thoktanaba hotnajage. Ngasigidi mabu pujakhrage ima. Hoi leiminaba haibase kharasu khana kharasu chaina haiduni ibungo. Nongmata oirasu chapuga uyanga phawpa makhol thoi hainaribani. Ima aisu lale. Hoi maduda aisu yaze. Aduna ngasigidi ima hoinasu warobiba yadre. Hoi sawbamsu thokdeda ibungo. Maduda aikhoina karigi sawruni. Rasi imongda onsinduna machanupibu kawi. Pema tabro nang amta tholokune he. Ningthibina tholaktri phawbadi ani do tumina leinei. Ngai haki matungda ningthibisu tholaktuna tumina leptuna lei. Rasi machaga mayaga da onsinduna adudi nabani wari saramuko ima chalolake. Rasi imongda changkhre nila tapna ningthibida onsinduna lusalo chanaba tawrase. Yambong hanbiro. Ayum sida matam khara lehorage. Madu oibe yaba nate ni ningthibi. Mase yambonga ige yanebagi makha phole. Hoine ado aina di yadedana. Yambongna yadrasu aina di yari. Ayum sida leijahorage. Yambong hankro. Nila famlambadu sat haugatuna nangna aingonda sawriba aingonda waroribasigi maram kariginu ningthibi. Matang sida aina sawbam thokbra nangna warobam thokbra. Ai khangde yambong hanbiro thengkhrani. Ai nang pudrati mafam sidagi hallo. Ai su yum sidagi khongpham ama phawba thangdoklo hebse yambongna khangbiyo. Ningthibi anam kanbana tawna miyoibagi punsi amubu wahange khangano. Aina maram oiraga kanabusu wahange khankide. Yare hanbiro. Tanjadada Rasi makhuta cha glass ama puthoraktuna nilada pi. Bunga cha thakse. Nila tapna amuk phamtharaga. Hoima ningthibi nang solo ai nakhoigi yumduda amuk hana laklero habise khangbiyo. Yambong yumda hankro. Mafam sida oithokpa yaroidaba wada amuk hairano. Ai taningdre. Ningthibi imungda prap changkhre. Rasi tapna Imasu kari haigedabano khangdreda ibongo. Ima hoina khara thembiyo. Aina laklingai sida mabu budna chachakike. Ibongo ima wa haige. Ngasidine masu magi ningbase thongjarasanu. Ima tapna mabu themlagane. Hayengla hangchila numit ama yenglaga mabu thilaknaba tawrage. Phare nangsu haloko. Mamana adumna hairakpaduda nila upai leite.
tabna haugatuna makhongda tabna thangduna jatkhre wahai amata hairamdana Rasi Nilana chakhiba maikaidu yenglaga tumina leplambadagi imungda changlaktuna machagi manakta lai kaino ibema nangna khaliba sibu karino ima ngasi aina khaliba se nongmadi soidana khanglakani matamdu phawba ai kaptana lenba ngamba oisage ima nasu nachagi mitki pise kaidongoida chingthokke khanbigano Rasi machagi pakhumda tumina lei Machagi wahaiduna su takli haidoktaba aronba thabak amadi leiri haiba adubu machagi mafamda mama ama oina hangubada matik oidre maramdi ningthibigi mawong mamana ningthina khangi machana gari thaujalakpaga me mamawu yaurakpra haiduna yengi yauraktabaduda me mawai sangle haibagum sor ama sangna hondoklaga tapna hairaklami thoiba kamai dawre mayumda lahore Hansi yaraktre Nate adubu kari hairake haiwani Imana ngasi nongni sida thilake hai ate to padi hairakte wadu khag hairam laga nila magi kanta prap ka khatkre machana ka khatkibaga me mamarau leiba minok ama nokli thinda thilake sano khangni dana adudi somda mamli tawrakpa aduwaida basanta su halaktuna yumda thunglari Basantana halakpada machal su leirambaduda haima nangdi handriba ningthibi mabungda onsinduna hallaroi sida leirani haima adu boba kaidawrage lawbuga lake haibraba tama aise yumsida yam leheningdabra adugi nateni nangbo karinune tanjaduda rasina oina marak fat thatna komlai ibunga lawbula ami Matam khara sida leirage nane mana namdana lehauredana ihe adu boba leibadi kaide ada asomgi ineduna amukari haigani imasu karimta themdana tawjaba ningthi bifuk hogatuna nakoiso aigi kemta khanbanate aini yumsida lakpasina tamo amadi imada yamna matha sahalamlani yari ai matungdadi lakpa ngamdaba oike Wado hairam laga ningthibi magi kada prap changkre Basanta machal na chatkibadu yengduna ihe amuk sauraga chakre ne tawrise Basanta mamada onsinduna ima asibu karigino chumna lakpa mande nilabula ambra lakti la ame namdana lehauredana ngasidi khara khanei su hai maramdi ima su khangdre adubu manungda aruba wa amadi lei haiba ai khangi Nang suwado kaya hanglukinuko Basanta su gyan tare haibagum mangak tu fat nomi Nila su chak tu chaningdre haiduna magi kada tumina leikre